Сәләм, дуҫтар! Мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләс уйынында сәләмләйем. Тәрбиәселәр, уҡытыусылар, ягъни балаларға белем өләшеүселәр иң аҡыллы халыҡ икәнен беләбеҙ. Шуға бөгөнгө уйынға тап ошо һөнәр эйәләрен саҡырҙыҡ. Аҡыллы, һәләтле, үҙҙәренә ышанған бөгөнгө уйынсылар менән танышып үтәйек. Тимер Юсупов исемендәге лицей-интернаттың башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, һәр баланың һәләтен күреп үҫтереүсе, балаларға бар йөрәген биреп эшләүсе Әлфирә Нуриева. Һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Хәлдәрегеҙ шәп. Әлфирә Эмил ҡыҙы, ҡайһы осраҡта һеҙҙең уҡыусыларығыҙ әлләс тип яуаплай? Имтихандарға дөрөҫ яуап бирмәһәләр, әлләс тип яуап Ә һеҙ үҙегеҙ был һүҙҙе еш ҡулланаһығыҙмы? Һәр ваҡыт. Ә һеҙгә ҡулланырға ярай микән? Һеҙ уҡытыусы булараҡ, һеҙҙән, мәҫәлән, Эрик берәй нимә һораһа, һеҙ нимә тиһегеҙ? Әлләс тиһегеҙ. Әлләс. Ә был осраҡта Эрик ГДЗ-ны аса, шулаймы? Альфира Нуриева. Ошо уҡ уҡыу йортоноң өлкән тәрбиәсеһе Розалия Ибраһимованы сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Нисек килеп еттегеҙ? Юлдар нисек? Ямғыр яуҙымы? Бик яҡшы килеп еттек. Юлдар таҙа, матур. Шул тиклем э, елкенеп килеп еттек ошо тапшырыуға. Уйнарға әҙерһегеҙ, дәртлеһегеҙ? Әҙербеҙ. Тимер Юсупов исемендәге лицей-интернаттың директоры, ут йөрәкле, әүҙем етәксе Марат Ғилманов бөгөн беҙҙең студияла. Һаумыһығыҙ? Һеҙ моғайын был тапшырыуҙы ҡарағанығыҙ барҙыр. Бар. Әй, күргәнем бар. Ҡатнашҡанығыҙ бармы? Юҡ, беренсе тапҡыр ҡатнашам. Тик минең бик күп дуҫтарым ошо тапшырыу аша үткәнен беләм. Тимәк, һеҙ ҙә үтергә тейешһегеҙ был тапшырыу аша. Һеҙ үҙегеҙҙең коллегаларығыҙҙы, уҡыусыларығыҙҙы хатта алып килгәнһегеҙ. Еңәһегеҙме бөгөн? Әлбиттә, еңәсәкбеҙ. Әй бит. Әлләсе тема. Команданың капитаны Төньяҡ Амурҙары КВН командаһы уйынсы Салават Юлаев шиғырҙарын яттан һөйләү буйынса төбәк-ара конкурс еңеүсе Эрик Садыҡов. Эрик, сәләм. Сәләм. Бына һин әле сер генә итеп миңә генә әйтә алаһың. Һинең директорың, уҡыусыларың, тәрбиәселәрең уҫалмы? Һине әрләйҙәрме мәктәптә? Минең уҡытыусылар уҫал түгел, әммә сиректә биште алырға миңә шиғырҙы һөйләргә кәрәк. Мөмкинме? Әйҙә, Эрик, әйҙә. Һиңә биш мотлаҡ кәрәк, әйҙә. Ниндәй шиғыр? Рәми Ғарипов Кеше. Әйҙә. Кеше кешеләргә кәрәк булһын. Бер ҡайҙа ла артыҡ булмаһын. Эшләгәндә янып эшләһен дә, ял иткәндә көлһөн, йырлаһын, һыҡранмаһын тормошонан кеше. Үҙе биҙәп ҡорһон ул уны. Ҡыуанһын ул, яҡты эҙен күреп, аҡылы һәм оҫта ҡолоноң. Хыялланһын, янһын, ҡанатланһын, тынғы белмәй алға ынтылһын. Һөйһөн, көйһөн, күркәм булһын кеше, халыҡ ғәме менән ул тулһын. Үҙ ҡайғыһын кескәй ҡайғы итеп, иң ҙур байрам көтөп йәшәһен. Шундай бай, бәхетле күрәм, киләсәктең матур кешеһен. Ой, афарин! Ҡарап ултырҙым, бында ике бишлек булды. Әлфирә Эмилевна, шулаймы? Шулай, шулай. Мына өс биш ҡуям. Афарин. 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 Шулай итеп, беренсе команда менән танышып бөттөк. Ә хәҙер киләһе командаға күсәйек. Баш ҡаланың 166-нсы балалар баҡсаһы тәрбиәсеһе, кәрәк саҡта осҡон сәсәрәтеп бейеүсе лә, Көйөргәҙе һылыуы Юлия Баева. Фамилияғыҙ матур яңғырай, Баева, моғайын һүҙҙәргә лә байһығыҙҙыр. Былай тырышабыҙ. Еңәһегеҙме, нисек уйлайһығыҙ? Әлбиттә, шуның өсөн килдек. Аһа, еңелергә уйламайһығыҙ? Юҡ, беҙ балаларҙы ла гел алға ғына ынтылырға өйрәтәбеҙ, беренсе булырға. Шуға өлгө күрһәтергә кәрәк. Бирмәҫкә тырышабыҙ инде. Сейлек соҡорон сыҡҡан саҡта сәйсәйәне сәйнәй-сәйнәй сикәләрем сатнаны. Төрлө ошондай тиҙәйткестәр, башҡа төрлө күнекмәләр ярҙамында балалар әйтә алмаған өндәрҙе килтереп сығара ул. Логопед Ләйсән Рәжәпова. Бына ҡай балалар Р хәрефен әйтә алмай. Улар шуны әйтеп өйрәнһендәр өсөн берәй күнекмә әйтеп ебәрегеҙ әле. Улар хәҙер ҡарап ултыра беҙҙе. Р хәрефе. Бер күнекмә. Барабан тип атала. Өҫкө тештәргә барабан формаһында шулай д, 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 д тип һуғырға кәрәк. Шунда Р хәрефе килеп сыға. Шунан Р хәрефе килеп Р, сыға. Р, Д, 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 Д. Д, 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 Д. Был бер әйтеүгә оҡшап китте. Д, Д, айтылған йырла. Д, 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 Д. Сираттағы шәп уйынсыбыҙ менән дә таныштырам. Ул балалар баҡсаһы тәрбиәсеһе Зөлфиә Иҙелбаева. Был уйынды алдан ҡарағанығыҙ бар инеме? Бер мәртәбә ҡараным, Юлия Рафиковна беҙҙең выступать иткәндә. Ҡарағыҙ ошоно, ҡарағыҙ, мин шунда уйнайым тип. Команданың капитаны Ҡош юлы балалар телевизион конкурсының еңеүсеһе, Тау-тау хәбәр тапшырыуының алып барыусы Айтуған Айтҡолов. Уйынды дәртле итеп башлап ебәр өсөн әллә гитарала уйнайыңмы? Әйҙә йырлап алайыҡ. Әйҙә. Ҡайҙа алып баралар мине, һинең эҙҙәрең юлдар, ауыр булһа ла йәнем, мин барыбер һине табам. Мин барыбер һине табам. Мин беләм, ышанам, йәнем ҡайҙалыр, һин бит бар. Йондоҙҙарҙан күпер һалам, бәлки шулар араһынан мин һине табып алам. Әллә инде ҡояш мине һинән йәшергән, һинең матурлығың менән мине иҫерткән. Тик мин беләм, һин көтәһең мине, мин дә көтәм. Табып ҡосағыма алам, мин бит һүҙ бирәм. Ҡайҙа алып баралар мине, һинең эҙҙәрең юлдар, ауыр булһа ла йәнем, мин барыбер һине табам. Мин барыбер һине табам. Айтуған Айтҡолов, Тау-тау хәбәр тапшырыуының алып барыусы, Ҡош юлы балалар конкурсының еңеүсеһе. Йәнә бер ҙә алҡыштар, матур йыр булды. Ҙур рәхмәт. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәләрен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Минең ҡулымда ике төймә, кем беренсе булып башлай һәм кем ниндәй төҫтә икәнен хәҙер беләсәкбеҙ. Эрик, һеҙ ниндәй төҫтә булаһығыҙ? Һеҙ алһыу төҫтә, Эрик. Кем беренсе булып башлай? Айтуған? Ул һайлаһын тора. Әйҙә, бына. Йәшел төҫ башлай, тимәк, Айтуғандың командаһы уйынға старт бирә. Учалынан кем дә кем баш ҡалаға беренсе барып китә, шул команда еңеүсе. Айтуған, кем сыға? Капитан булараҡ мин сығайым, әйме? Әлбиттә. Ҡыҙҙар ҡаршы килмәһә, Айтуған, рәхим ит. Бына ошондағы һүҙҙәрҙе алаһың да бер минут ваҡыт эсендә аңлатырға кәрәк. Һүҙҙәр менән, әйме? Һүҙҙәр менән, әйе. Әммә тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланырға ярамай. Мәҫәлән, уҡытыусы тигән һүҙ яҙылһа, уҡыта тип әйтергә ярамай. Белем бирә тип әйтергә ярай. Аңланым. Команда иғтибар менән тыңлай. 1 2 3, ваҡыт китте. Ваҡыт. Так, так, так. Ух. Уның менән газ тоҡандыралар. Әйе, дөрөҫ. Кем һүрәт төшөрә? Рәссам. Рәссам. Төп дөрөҫ, төп дөрөҫ. Ҡышҡыһын кейә торған аяҡ кейеме. Быйма. Быйма. Йәй еткәс ямғыр яуғас урманда тәмле итеп үҫә. Ер аҫтына сыға. Шишмә? Еләк. Юҡ, юҡ, юҡ. Ер аҫтына сыға. Шишмәк. Әйе, дөрөҫ. Афарин. Кеше теге Так, тамаша һүҙ ярамай бит инде, карта һалырға ярамай. Нисек аңлатырға икән быны? Нишләй? Яман кешенең ниндәй уйҙары була? Асыулы. Ой, ҡана. Ҡәһәр. Ҡәһәр. Юҡ, юҡ, юҡ. Яман. Бына яҡшы. шул һүҙ нисек атала? Бына башҡа әле теләһә нимәләр килә бит, шул нисек атала? Фекер, уй. Яман уй. Ниндәй уй? Ниндәй уй, ниндәй уй? Изге уй. Юҡ, юҡ, бына Насар уй. кешегә Тағы, тағы, яман тағы, яманлар тағы, өсөн тағы. ниндәй Белмәһәң уй? артабан айтыған. Теге көнләшеү. Юҡ, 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 ярай булмай бит инде. Аһа, ярай. Яуыз уй. Яуыз. Автобустар Туҡталыш. Әйе. Афарин. Ой, тышҡа сыҡһаҡ нимә рәхәт була? Һауа. Һауа. Әйе. Афарин. Һәм Ярай. Был тәмле ине, бындай тапшырыу ҙа бар ине. Әйе. Нисә үҙе айтылған аңлатып өлгөрҙө әйҙәгеҙ һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе аңлатты һәм ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Яуыз уй һәм тәмле ине был һүҙҙәр. Әйе. Ике һүҙҙән тора тип әйтергә. Әйе, әйе. Бына уҡыусылар аҡыл өйрәтә башланы. Сыҡҡас белермен, нисек үҙегеҙ аңлатырһығыҙ. Бер генә һүҙҙе Берәү, әйтә, икәү, ике һүҙҙән. өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙ аңлатты, ике һүҙ аңлатманы. Тимәк, 4 аҙымға һеҙҙең командағыҙ алға атлай. Күсерһәгеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, баймаҡта һеҙ. Эрик, Айтуғандың командаһын уҙҙырыр кәрәк. Үҙең сығаңмы, әллә кемдер сығамы? Марат Танисович сыға. Әйҙәгеҙ. Мин сығырға булды, мин уйнамам. Капитан үҙе сығыр тип ярамай. Ҡары нөктәлә ултырағыҙ, шарттар юҡ. Шулай уҡ 1 минут ваҡыт эсендә нисә һүҙ, шунса аҙым. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Шунан. Бынан. Аһа. Тарталар, бесәнде бәйләп ҡуялар, тарттырып. Әйе, дөрөҫ. Афарин, арҡан. Түтәл ҡаҙыйҙар уның менән. Юҡ, түтәл ҡаҙыйҙар, кишер ултырталар уға. Түтәл, ер, Та, ер, икенсе ер. төрлө, Ниндәй түтәл. һүҙ ул? Түтәл, ер. Икенсерәк әйтәләр, тағы ла, тағы ла. Ер ҡаҙыйҙар, ултырталар, тырмайҙар уны. Түтәл, түтәл, ер. Ярай, ярай, артабан. Уны сәсәләр, яҙ көнө, һибептереп, Бойҙай, икмәк. кишер. Әйе, дөрөҫ. Аһа. Так, юҡ, иртә торорға яратмай, тәмле Ялҡау. төштәр, тәмле төштәр күрергә ярата. Ялҡау, йоҡосы. Әйе, дөрөҫ, йоҡосы. Уның ике, мындай арҡаһында ике шундай майлы ғына нейе бар. Дөйә. Дөйә, әйе, дөрөҫ. Мин ҡыҙға. Ғашиҡ. Ғашиҡ. Кем ғашиҡ булды Егет, ҡыҙға? егет. Әйе, дөрөҫ. Ғашиҡ егет. Ғашиҡ егет, ғашиҡ булды һәм, Балда ул мөхәббәт. ул ҡыҙ кем булып төшә йортҡа? Килен, килен. булып төшә. Афарин. Афарин, әйе. Ваҡыт бөттө. Ай, матур һүҙ ине. Матур һүҙ ине. Умартасы һүҙ ине был. Бер ҡасан да улай ашыҡҡаным юҡ. Тәүге тупраҡ ине, тупраҡты аңлатып булманы. Тупраҡ, умартасы. Икенсерәк итеп аңлатырға булған. Директор булараҡ ҡайтҡас һөйләшерһегеҙ инде. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе аңлатты һәм шулай уҡ ике һүҙҙе белеп өлгөрмәнек. Тимәк, һеҙ шулай уҡ баймаҡта. Командалар бер тигеҙ бара, Айтуған, алға сығырға кәрәктер. Әйе, әлбиттә, хәҙер алға сығабыҙ. Только кем, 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 кем сыҡҡыһы килә? Әйҙәгеҙ. Икенсе тапҡыр уйнағас, бәлки Айтуғандан күберәк килеп сығыр. Айтуғанға аҡыл өйрәтә инегеҙ, нисек аңлатырға, хәҙер бына үҙегеҙҙе һынап ҡарайбыҙ. Әҙерһегеҙме? Команда тыңлаймы? Шуның өсөн тәрбиәсен өйрәтергә. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ошондай ни, бер нисә муйынлы. Аждаһа. Әйе. Ух ты. Йоҡлайбыҙ шунда. Мендәр. Әйе. Нимәкәй мендәр? Мына ни, алтынды табаһың бит ошо нәмәкәйҙе, нәмәкәй. Алтын. Ҡаҙан, ай. Ятҡылыҡ, карьер. Юҡ. Ошо һандыҡты әйтәләр шуның эсендә. Байлыҡ. Икенсе лә әйтәләр. Сокровище. Әйе, икенсе. Сундук түгел. Өләсәй бирә аңа ни? Нимә итеп ҡалдыра? Нимә итеп ҡалдыра? Ҡомартҡы? Икенселәй? Ниндәй һүҙ? Бүләк, мол. Шул түгелме? Юҡ. Ярай. Ултыртырға ярамай, ни, сәскә. Мәк. Әйе, еще е ҡушам. Ниндәй һүҙ, ниндәй һүҙ? Юҡ, юҡ, был дөрөҫ түгел. Был нәмә ул? Аңлатырға, аңлатырға, артабан күрәтмәй Ну, генә. шул и нитергә. Ни әйтергә кәрәк? Аҙағына ни әйтергә кәрәк? Хәреф ҡуш. Киндерме ни һуң? Шул һүҙ, һәм бер гласный ҡуш. Мәкә, мәки. Әйе. Мәке. Мәке, һыу эсерәбеҙ. Ярай, ваҡыт бөттө. Белмәйем вообще кем ул. Был Айнур Асҡаров, режиссер. Айнур Асҡаров һин беләңдер. Беләм. Белә, белә. Нисек инде уны белмәҫкә була? Шулай итеп, мәке, мәкене белеп өлгөрҙөк. Ҡумта һүҙе бар инде, Айнур Асҡаров. Ҡумта, һандыҡ. Һәм мендәр һүҙен белдек, аждаһа һүҙен белдек. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ Байлыҡта ҡаламы? Бер аҙымға алға төшә. О, киттек, илай. Шулай уҡ иҫкәртәм, һеҙҙең әллә кәрттәрегеҙ бар, һеҙҙеке лә шулай уҡ бар, икешәр кәрт. Әгәр ҙә алғараҡ барғығыҙ килһә, ҡулланырға мөмкин. Әммә әлегә ҡулланмайһығыҙ. Юҡ, юҡ. Юҡ, юҡ. Эрик, кем сыға, үҙеңме? Әйҙә сыҡ. Кемде сығара? Әлфирә минән Мин әйҙә сыҡ. капитан булғас, үҙем сығырмын. Әйҙә. Ҡыйыу егет. Давай, давай. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Әйҙә. Ҡара, беҙгә ҡара. Әй, һөйлә, һөйлә. Һөйләп ҡара, һөйләп ҡара. Һөйлә. Һөйлә, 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 шәберәк. Һөйлә, аңлат. Әйт, әйт. Ундай байрам бар тиң. Йыйын, Ундай бай- йыйын. Һабантуй. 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 Туй. Туй. Йә. Һигеҙенсе март. Һигеҙенсе март. Егерменсе февраль. Белмәһәң артабан. Артабан, артабан. Ташла. Әйҙә, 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 әйҙә. Белмәһәң артабан. Юҡ, юҡ, ташлама, Эрик, ташлама. Эрик. Беҙ нитәбеҙ. Әйт, аңлат, аңлат, аңлат. Был һүҙҙәрҙең береһен дә белмәйем. Аңлат, Эрик, аңлат, аңлат. Эрик, аңа, ул. Аңлат, аңлат. Аңлат. Эрик, Һөйлә, һөйлә. аңлат. Һөйлә, нәмә ул, нәмә? Һөйлә, һөйлә. Һөйлә, нәмә? Белмәһәң артабан. Мин даже белмәйем. Уф, Алла. Ул, Эскәреп китә. ул ҡайсан мәсеттә Мулла. Мулла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Абыстай. Шундай, Мәжлес, байрам бар. ней, килен менән, ней, нәмә кәшләй әле? Никах. Никах. Юҡ, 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 Ҡорбан юҡ. байрамы. Ҡорбан байрамы. Ураҙа. Бер ер ҙә бар, нә-нә-нә, тап Доға таҙа. ҡылайыҡ. Доға Доға ҡылайыҡ. ҡылайыҡ. Маразын сүз. Бер ер ҙә бар, нә-нә-нә, тап таҙа. Тап таҙа. Намыҙ. Афарин, афарин, ерҙе белдек, намыҙ. Артабан, артабан, әйҙә, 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 әйҙә. Эй. Ваҡыт бөттө, ярай, өлгөрмәнек. Әйҙә, Эрик, Үҙең ултыр сығарма, әлегә. беҙҙе сыға. Ҡурҡма. Кәкүк сәйе ине, беренсе һүҙ. Белмәгән инде ул бала. Кәкүк Ҡайҙан сәйе. белер байрам? Илсур Тайсин. О, аны ла белмәнем бә, бар. Аҙ бар тигән һүҙ. Ай, Алла бала. Әй, аҙ барҙы беләм дә Аҙ бар инде. нимә ул ул? Не? Я, Мал, мал, һарай, мал, мал мал тота торған. торған ине. Димәк, Баланың белмәгәнен кемдән һорарға? Тәрбиәсенән. Әйе, бына инде хәҙер белдек. Молодец. Молодец, Һине молодец. әрләмәйбеҙ. Ҡайтҡас беҙ менән һөйләшәбеҙ. Һеҙҙең командағыҙ әлегә бер урында ҡала. Ярай, афарин, афарин. Эрик Садыҡов, афарин. Айтуған? Әйҙәгеҙ, шулай итеп килгәс, Сиратлап. Сиратлап сығайыҡ. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Мин нимә әйтәм? Юҡ, уны белмәйем. Беҙҙең яҡында ғына ниндәй һәйкәл бар? Салават Юлаев Әйе. һәйкәле. Һәйкәл. Шәйхзада Бабич Так. һәйкәле бар. Ниндәй көндө беҙҙең, Суббота, воскресенье. яңы- Аҙна, ял көндәре, аҙна, ял көндәре. Аҙна. Аҙна, эш Аҙнаның көндәре. көндәре, ниндәй көндәр? Йәкшәмбе, шишәмбе, ниндәй ҙә. Тағын да эш көндәре, дөрөҫ, дөрөҫ. Йома, афарин, йома. Так. Мин иремә кем булам? Ҡатын. Ҡатын. Кәләш, кәләш. Так. Мына өйҙө нимә менән ҡаплайҙар? Ҡыйыҡ. Ҡыйыҡ. Тағын нимә менән? Крыша. Юҡ, тағын нисек атала? Һалам. Юҡ. Ул ниндәй районда ул? Ағас. Так. Мына ниндәй нимә оса? Ел, дауыл, Самолет. тупраҡ. Күҙе нимә оса? Осҡон. О, дөрөҫ. Башына ҡуя һалайым. Күҙҙән оса бит. Так, мына беҙгә ниндәйҙәр нимә үтергә кәрәк? Тур. Беҙгә нимә үтергә кәрәк? Һынау. Дөрөҫ. Аһа, һынау. Так. Мына Ваҡыт нимә бөттө, ваҡыт бөттө. Нисә үҙе белеп өлгөрҙөк. Әйҙәгеҙ һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү һәм берәү, икәү, өс һүҙҙе белмәнек. Табын һүҙе ине. Ҡалай менән ябалар, һалам менән түгел, ҡыйыҡты. Һәм өмөт. Өмөтмө? Ҡалай, ҡалай. Һалам түгел. Тимәк, 5 һүҙҙән өсәүҙе алабыҙ ҙа, 2 аҙымға алға атлай һеҙҙең командағыҙ, әйҙәгеҙ. Икәүгә? Берәү, икәү. Эрик. Алып китмәнеләр. Бәлки уҙып та китерһегеҙ. Кем сыға? Розалия Рафик ҡыҙы. Үҙемде уҡысын. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Шундай мал, шуның нәмәһе була? Малдың тиреһе була. Эйе. Ниндәй тире? Ниндәй малдың тиреһе? Ниндәй малдың тиреһе? Малдың, һыйырҙың тиреһе. Юҡ, юҡ, айыуҙың дуҫы, тиреһе. дуҫы. Дуҫы, үгеҙҙең тиреһе. Үгеҙ тиреһе. Бына бала ҡатын-ҡыҙҙы, ни, ҡатын-ҡыҙҙы гел башына бәрә. Сүкеш менән бәрәләр. Юҡ, ни, нигә? Иргә, иргә, иргә. Эйе. Афарин. Эйе. Тәфтиләү. Тәфтиләү, халыҡ йыры, ҡарғыш йыры, башҡорт халыҡ йыры. Аһа, башҡорт халыҡ йыры. Менә бер Йыһан. Юҡ, менә бер нәмә лә. Бөттө, бөттө. Бер нәмә бөттө, нәмә бөттө. Донъя бөттө, донъя бөттө. Донъя бөттөмө? Не, не, дауам ит. Не? Ни, менә шундай Батыр, рухлы кеше. Бирҙем, менә шулай итеп күңелемдән. Аттым, ант бирҙем. Бирҙем, менә шуны. Да, икенсерәк бирмә. Бирмә, һалма, һалма. Аңлат, аңлат. Бирәбеҙ, менә шундай. Салават, Салават рухын бирәбеҙ. Сағынма бирәбеҙ. Алып илгә һай салават. Бирәбеҙ. Салават, ни, йырлана бу. Салават. Башында, башында. Башында. Уран бирәбеҙ. Уран. Элек менә ни заманында иң беренсе кемдәр булғандар? Аҡһаҡалдар булғандар, ни, боронғолар булғандар, Ер һөргәндә кемдәр? Ни, дөрвиштәр. Юҡ, кешеләр. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Һабансылар. Ваҡыт бөттө. Крәҫтиән. Крәҫтиән, үҙе. Крәҫтиән. Бергә шиштем. Комсомол менән бер нимә. Әйҙәгеҙ, һанайыҡ, берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙ аңлатты һәм ике һүҙ өлгөрмәнек. Берәү, икәү, ниндәй һүҙҙәр булды икән? Крәҫтиән һәм бушлыҡ. Не, крәҫтиәнде әйтеп өлгөрмәнем. Юҡ, әйтеп өлгөрмәнеләр. Нормально, зато ҡыуып еттек. Тимәк, ике аҙымға алға. Берәү, икәү. Шулай итеп Айтуған. Әйҙәгеҙ. Төймәгеҙ байраҡта ултыра, тимәк, ошонан берәй һынауҙы алырға ла. Шул шартты үтәп кенә аңлатырға кәрәк инде. Уртанма, Хамира. Әйҙә, ҡысҡырып. Үҙеңде Радик Юлъяҡшин итеп хис ит. Имеш, әлеге мәлдә Өфө аренала сығыш яһайһың. Микрофон тотоп аңлат. Балкон ишетелмәй, әйҙәгеҙ дәртлерәк, ә хәҙер һеҙ тип өҫтәп ал. Аңлашылды? Балкон ишетелмәй, әйҙәгеҙ. Микрофон ҡайҙа? 1, 2, 3, ваҡыт китте. 1, 2, 3. Мин йырлайым, мин йырлайым, һары ғына ер аҫтында үҫә, өҫтө һабаҡлы, оҙонса, йәшелсә. Шалҡан. Кишер. Кишер. Артабан, артабан, йырларға онотмайбыҙ. Так, так, так. Маймыл, маймыл, әй. Так, мин йәшәйем, минеке яңынан ғына һатып алдым. Эй, эй, эй. Так. Маҡтанып та ҡуйҙылар быны шулай. Ашайбыҙ уның менән. Ҡалаҡ, ҡалаҡ. Так. Мин нимә кейгәнмен? Күлдәк. Күлдәк, ул матур ғына. Так. Ҡоро ҡыҫҡа ҡына Ҡуян. Ҡуян. Бына кемде сығарыр был? Так, ул тәмле генә итеп, умартанан йыялар уны. Бал, бал, бал. Нимәһе? Юка Шуны балы, кем йыя? Умартасы. Бал ҡорто, умартасы. Так. Әйтәләр балаларға, улар уны шунан әйтергә тейеш нимә? Тирәткес, Шунан еще йомаҡ. Так, йырлайым. Так, ағастыҡы була, һабағы була. Балкон ишетелмәй. Әйе. Так, бешерән картофтан тәмле генә нимәнән, алманан, ҡуҙғалаҡтан. Бәлеш, бәлеш. Һүҙҙәр бөтөп бара инде. Өйҙөкө була дүртәү. Тәҙрә. Тәҙрә. Бер дүртәү генә. Минеке ошо нимә? Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Әйҙәгеҙ, һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, ун, ун бер, 12 һүҙ. Тимәк, командағыҙ 12 аҙымға алға үҫә. Бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, ун, ун бер, 12. Барып та еттеләр. Барып еттеләр. Был ысынлап та рекорд. Әйе. Хайбулланан, Мораҡтан берәү ҙә килеп еткәне юҡ ине был. Әллә таксистмы? Эрик, кем сыға командағыҙҙан? Альфрея Емельевна сыға. Һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта тора, тимәк, ниндәйҙер шартты алып, шуны үтәп кенә аңлатырға кәрәк үҙегеҙҙең командағыҙға һүҙҙәрҙе. Ҡысҡырып. Үҙеңде болан итеп. Я бөгөн сармат та булдығыҙ. Ҡулдарыңды башыңа мөгөҙ итеп ҡуйып аңлат. Ярай, аңлат. Аңлат. Главное, һөйләгеҙ. 1-2 3 ваҡыт китте. Шундай ғына. Ҡыҙ, болан, болан, ҡыҙ кешенең менә шул тирәһендә генә. Биле, биле, биле. Әй, ниндәй биле? Нескә биле. Так, киттек. Йыландыҡы була. Мөгөҙө бар. Йылан шуның мәсьәләсе. Ағыу. Киттек. Болан. Бәйләйҙәр аны. Бейеү бар. Бейеү, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем. Шәл, әйе. Һеҙ болан. Шундай. Салауат Юлаев тора шунда. Ағиҙел, йылға. Юҡ. Майҙан. Молодец. Һеҙ болан икәнегеҙҙе онотмағыҙ. Аны әбейҙәр кейеп йөрөй. Гәлүш. Аны ашайҙар. Ағаста, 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 ағаста эленеп тора. Алма. Барыһы шул нимә тип атала? Шул нисек атала икенсе төрлө? Шоморт. Шоморт. Йәшелсә. Сия. Һеҙ болан. Икенсе төрлө нисек атала? Так. Емеш. Уның шундай журнал бар, балалар журналы. Аманат. Так. Пионерҙар бирә. Честь. Ул башҡортса. Көс биреп тор. Ант, Так, ҡатын-ҡыҙҙар кейә, башҡа ҡатын-ҡыҙҙар ҡулдарына, ҡулдарына. Ҡулдарына беләҙек. Артабан. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Әйҙәгеҙ, һанайыҡ, нисә һүҙ аңлатып өлгөрҙө икән? Бергә һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете, һигеҙ. Һигеҙ һүҙ аңлаттыҡ һәм ике һүҙҙе белеп өлгөрмәнек. Емеш һәм тупһай. Димәк, биш әйтеп бөттөк тә инде. Тупһа. Емеш, емеш. Һигеҙҙән икене алабыҙ. 6 аҙымға һеҙҙең командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Етәбеҙ, етәбеҙ. Айтуған, һеҙҙең командағыҙ сират буйынса сыҡһа, хәҙер һиндер инде. Юҡ, мине һүрәт төшөрөргә кәрәк бында. Бында һүрәт төшөрөргә кәрәк. Юҡ, мин теге юлы бер һүҙҙе лә аңлата алманым. Тәрбиәселәр булғас, һүрәт төшөрөп. Яңынан Зөлфиә сыҡһа була. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Һеҙҙең командағыҙға һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк. 2 минут ваҡыт эсендә күпме һүҙҙе һүрәт төшөрөп аңлатып өлгөрәгеҙ, шунса аҙымға алға атлайһығыҙ. Команда ҡарай, күҙәтә. Әҙер булһағыҙ, мин һеҙгә күрһәтәм һүҙҙәрҙе. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ағас, япраҡ, ботаҡ, таяҡ, япраҡ, япраҡтар, йәшел япраҡ, йәшел япраҡ, йәшел япраҡ, яра, яра. Афарин, артабан. Ого. Нисек? Так, так, так. Өҫтәл. Рельсы. Был нимә ул? Кеше кейеме ул? Кәзә. Һыйыр. Нисәгә? Һыйыр. Нисәгә? Һыйыр булыш. Һыйыр булыш. Тирес? Тирес. Афарин, артабан. Усаҡ, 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 усаҡ. Анда Ҡаҙан, ҡаҙан. Артабан. Сүмес. Сүмес. Ҡалаҡ. Баҡрас. Баҡрас. Сулпы. Ҡалаҡ. Бәләкәй Бәләкәй ҡалаҡ. Ҙур. Сүмес. Половник, половникмы, нимә ул? Ашайҙармы аның менән? Артабан. Артабан, әлләсе. Эй. Так. Всё, башҡа нитмә. Ҡыҙ, ҡыҙ, ҡыҙ. Невеста. Ҡыҙ, кәләш, Күлдәк. күлдәк. Түшелдерек. Түшелдерек. Нескә билле ҡыҙ. Түшелдерек. Так, Жилет. Тәң. Кейем. Кейем. Ошонда нәмәкәй? Не, алъяпҡыс. Алъяпҡыс. Афарин, артабан. Төлкө, бесәй, Эт. Эт, Бүре. Бүре. Бесәй балаһы. Бесәй балаһы. Бесей әсәһе. Бесейҙең балаһы? Бесей Бесей балаһы, бесей әсәһе. Бесейме? Бесейме? Юҡ. Бесей үләне? Бесей балаһы нисек атала ул? Бесей бала тип атала инде. Бесей емеше. Бесей емеше. Бесей. Бесейҙең емеше лә була. Бесей үләне тиләр, бесей. Бесей Нәмә? Нәмә? Бәпкә үләне. Бәпкә үләне. Бай, Яҙырға бесей. ярамай, яҙырға Бай ярамай. бесей. Ваҡыт бөттө, ярай. Яҙманым. Исемен яҙманым. Бай бесейме? Ултыра була. А? Мыяубай. Мыяубай тиҙе. Мыяубай? Мыяубай. Мин бай. Әйҙә, һүрәттәргә ҡарап китәйек. Бына был бөрө ине, был тирес, яҡшы ғына итеп белдегеҙ, аңланығыҙ. Был ҡаҙан, ә был һүҙ ҡашығаяҡ ине. Унда күберәк төшөргә кәрәк ине. Ҡашығаяҡ, был мыяубай һәм алъяпҡысты шулай уҡ белдегеҙ, ике һүҙҙе белә алманығыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүрт, биш, дүрт һүҙҙе белдегеҙ, ике һүҙҙе белмәнегеҙ. Тимәк, ике аҙымға командағыҙ алға атлай. Ике аҙымға, ярай. Берәү, икәү. Тағы бер төшөргә. Шулай уҡ тағы бер төшөргә кәрәк буласаҡ. Шулай итеп, Эрик командағыҙҙан кем сыға? Марат Борисович сыға. Әйҙәгеҙ. Әйҙәле, әйҙәгеҙ, бергә. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Кейемгә энә алып. Еп менән тегәләр. Һәҙәп. Еп, епһеҙ генә. Кем тип атала? Тегенсе. Тегенсе. Афарин. Бына ул Бөйөк Ватан һуғышынан һуң булған, Герой. Юҡ, Батыр. күренештәр ул. Ҡатын-ҡыҙҙарҙағы йөҙҙәрендә булған, шундай Һағыш. образ. Эйе, дөрөҫ. Афарин. Уның менән аша китереп, Энә, китереп ҡуялар. китереп. Икенсе төрлө әйткәндә уны. Нимә тип әйтәләр? Сәнсеү. Эйе, дөрөҫ. Ней, әлбиттә, быны үҫтерергә баҡсала ярамай. Сәскә, шундай. Шундай сәскә, үҫтерергә ярамай. Ярамай, үҫтерергә ярамай. Закон буйынса үҫтерергә ярамай. Ул бала, бала, ошондай була, бала тип әйтәләр. Бала шундай була тип әйтәләр. Ниндәй Тәртипле, тәртипле, булыр бала. Үҫеш проектында шундай бала бар. Талант. Талантлы. Таланты, тағы ла ниндәй балалар була. Программаһы Аҡыллы. бар. Ошоноң программа бар, беҙҙең нейҙә? Үҫеш, Мәғариф. ней? Юҡ, юҡ, тағы ла ниндәй бала була? Матур. Шуны тәржемә итегеҙ, баяғы әйттегеҙ. Әйтегеҙ, Үҫеш. итегеҙ. Юҡ, юҡ, бала ниндәй була? Асыр. Тағы ла, тағы ла ниндәй була? Ниндәй Актив, бала була? актив. Ниндәй була? Төрлө яҡлап үҫешкән булһа, ул Үҫешкән. ул ниндәй? Үҫешкән. Һәләт, һәләтле, Һәләт. һәләт. Ул һиндә лә бар, миндә лә бар, һеҙҙә лә бар. Исем. Мәҙәниәт менән бәйле. Мәҙәниәттә ошондай, ни, Уҡыу, бер йүнәлеш тәртип. инде. Ошондай, инде яратыусы тип әйтәләр уны. Ниндәй өлкә? Ниндәй өлкәне яраталар? Уҡыу. Ошоноң яратыусы һәм һөйөүсесе тип әйтәләр. Ваҡыт бөттө, сәнғәт. Сәнғәт. Мин сәнғәт тип, бейеүсе, йырсы, сәнғәт Әйе, өлкә ауыр әйтергә тип була, ауыр тип әйтәм. әйтәм. Аңлатып еще. Берәү, Бейеү, ни өлкән икәү, эшләүсе тип аңлатам. өсәү, дүрт һүҙ аңлатты һәм ике һүҙ аңлатып өлгөрмәне. Шулай уҡ һеҙҙең әллә сәкәрттәрегеҙ бар, ҡулланғығыҙ килһә. Эрик, ҡулланаһығыҙмы? Берәүен ҡулланаһығыҙмы? Берәүен ҡулланайыҡ. Юҡ, ни, ҡулланғас, икеһен дә ҡулланайыҡ. Ки, әллә кәрттәрен ҡулланалар, шуға күрә улар. Ауыр итеп аңлатаң инде. Ярай, всё, булды. Берәү. Әйҙә. Икәү, өсәү, дүртәү. Дүрт аҙымға алға күсә. Айтуған. Опять һүрәтчел кәрәк, әммә был эште мин үҙемә ышанмайым. Ниндәй ул капитан үҙенә ышанмаған? Әйҙә, әйҙә. Белмәйем инде. Ҡыҙыҡ был. Әйҙә, мин төшөрәм. Һеҙҙең командағыҙға һүрәт төшөрөргә кәрәк. Команда иғтибар менән ҡарай, бер ике өс, ваҡыт китте. Аһа. Сәс, күҙ, ҡыҙыҡай. Йылға. Ҡатын-ҡыҙ, килен. Ҡатын-ҡыҙ, Килен. килен. Кәләш. Әсәй, өләсәй. Ҡыҙ бала. Ҡыҙҙар. Йылға. Ҡыҙыҡай. Ҡыҙ һылыу. Ҡыҙ һылыу. Ҡыҙ һылыу, һыу һылыу. Һыу һылыу. Бейеүсе ҡыҙыҡай. Матур ҡыҙ. Оҙон сәсле ҡыҙыҡай. Сибәр ҡыҙ. Сибәр ҡыҙ. Аһа, артабан. Эйе. Ух ты. Сибәр түгел, конечно. Бешмәк. Тау. Шляпә. Эшләпә, ҡалпаҡ. Шляпә, тишек шляпә. Бешмәк. Инопланетяндармы? Бешмәк. Мухомор. Был нимә? Ағыулы бешмәк. Нимә ул? Сәс. Был нимә ул? Корабль. Һаҡал. Штурм. Был бер нимәгә оҡшаған, но нимәгә оҡшаған? Был нәмәләр ул? Тәрилкә өҫтөндә. Тәңкәләр. Ну, тәрилкә Тәңкәләр өҫтөндә ме? ята бит. Емеш еләктәр, емештәр, бешмәкләр. Тәңкәләр, шән. Үлән. Бойҙайҙар. Бүре. Бүре еләге. Эт тамағы, бесәй тамағы. Тәпейе, айыуҙың тәпейе, бүренең аяғы. Шулға китеп бара, бүре. Бүре йөрөп тора. Артабан. Һауыт-һаба. Быны опять шул. Әни, сәксәк. Артабан. Ә тегене хәтта нимә булды икән? Потом, сәксәктең ҡырында, ни, ваҡ бәлеш. Ҡатын-ҡыҙ ашнаҡсы. Бешерә ул. Сәксәк алып китеп бара. Күстәнәс. Умартасы. Күстәнәс, аха. Ҡалай ул? Белмәйем ул. Тәрбиәселәр. Ул нимә ул? Берәй нәмә төшөрҙө ҡуйҙым. Вообще. Әллә ниндәй һүҙҙәр, мин белмәйем аны вообще. Юлия Рафиковна, төшөрөгөҙ. Балалар ҡарай. Анһы белмәйем. Нисек аны төшөрөргә ул? Кеше. Кешекәй. Китеп бара йылғала, Йылға йылға аша китеп бара. Күпер, йылға аша яр буйы, тулҡын, буран. Короче, белмәйем. Урында ултыра. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Юртаҡ. Был юртаҡ һүрәте ине. Нәмә? Ата инде. Ана бүре кем ул? Анда вообще ужас һүҙҙәр. Һыйыр. Ни? Әлеге дә баяғы эремсек. Был ҡыҙыл эремсек ине, бына кемдер һыйырҙы һауып ултыра ине. Баяғы эремсек был сибәр ҡыҙ. Эйе, һүрәттән эшләнә тип. Урынығыҙға ултырһағыҙ ҙа була. Тегеләре Әйҙәгеҙ, булыр. ҡарайбыҙ. Ниндәй һүҙҙәр эләкте икән? Юртаҡ һүҙен белә алманыҡ, ҡауҙы һүҙен белмәнек шулай уҡ. Бирнә һүҙе. Ну, бирнә бирәләр бит. Артыш һүҙен белмәнек. Күстәнәсте белдек, сәксәкте белдек, сибәр ҡыҙҙы белдек һәм ҡыҙыл эремсекте белмәнек. Өс һүҙҙе белдек, нисә һүҙҙе белмәнек, күп һүҙҙе белә алманыҡ. Тимәк, урында ғына ҡалағыҙ, әммә һеҙҙең ике әллә сикәттәрегеҙ бар. Нисә һүҙе? Әйҙәгеҙ. Китәйек шул һүрәт төшөрөүҙән. Әйҙәгеҙ, әйҙә ҡулланыйыҡ. Так, берәү, икәү, өсәү, бишәү. Бишәү? Бишәүҙән нисә? Бына һеҙ өстө белдегеҙ, биште белмәнегеҙ. Әлегә һеҙ урында ғына ҡалағыҙ. Нисә әлләсене ҡулланағыҙ, шунса аҙымға. Бис алабыҙ, икеһен дә алабыҙ. Икәүен дә алабыҙ. Ике әлләсене ҡулланағыҙ, тимәк, бер Берәүҙе генә алабыҙ, берәүҙе генә. Берәүҙе генә алабыҙ, һеҙ байраҡта ултырып ҡалағыҙ. Эрик командағыҙҙан кем сыға? Розалия Рафиковна сыға. Әйҙәгеҙ. Әйҙә әле, Розалия Рафиковна, оран әйтегеҙ беҙгә. Шарттар юҡ, һүҙҙәрҙе алағыҙ ҙа аңлатаһығыҙ. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Ул шундай исем, нисек әйтәйем, менә тыныслыҡ, икенсе төрлө нәмә тип атала. Менә нейҙең исеме яҡын. Ирек, әйе. Иреклек. Афарин, ирек. Ирек, һа. Ирек. Менә мин хәҙер аңлатам был нәмәне. Ҡағиҙәне. Һүҙҙең нимәһе Исеме була? нимәһе була? Мәғәнәһе. Әйе. Шундай башҡорт халыҡ йыры һуҙып йырлайҙар. Урал. Урал. Әйе. Менә мин хәҙер әйтеп торам, нәмәкәй? Һүҙ Әйе, әйтеп әйе. торам. Әйе. Менә эсәбеләр аны. Һау, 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 әйлән, әйлән, ҡымыҙ. Ҡымыҙ, Икенсе төрлө. Шишмә, ҡурғаҙаҡ. Юҡ. Эсәбеҙ. Эсәбеҙ, әйе. Һау, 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 һау. Һыуҙы эсәбеҙ. Шундай, һау, һау, һау. Юҡ. Дарыу. Дарыу түгел. Ҡайындыҡы була, әйе. Ҡайын һыуы була. Әйе, шул нәмәкәй Шишмә була, һыуы икенсе була. төрлө. Шишмә һыуы. Сокты тәржемә итәгеҙ шул инде. Ней, был нейҙең, һарыҡтың нәмәһе Йөнө, була? йөнө, бәрәкәйе була. Әйе. Бәрәне була. Әйе. Бәрәсе була. Был шундай күл, Баймаҡ районында. Баймаҡ, Әйе, Талҡаҡ. әйе, әйе, әйе. Был шундай, менә беҙҙең. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Нисә һүҙҙе белдек хәҙер? Ҡарайбыҙ, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек һәм бер һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Һут. Һут булғанда. Яҡын булдығыҙ, әммә әйтә алманығыҙ. Эйе, һут. Айын һыуы тигәс. Айын һыуы һут тигәс. Йә, һут. Дүрт аҙымға һеҙҙең командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Рәхим итегеҙ. Һеҙ байраҡты ултырағыҙ, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Шартты алып ҡысҡырып уҡығыҙ. Аңлатҡанда шиғыр кеүек һөйләп аңлат. Яйлап тороп, тасвир итеп, шиғыр һөйләгән кеүек. Юҡ, ошонан. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Шиғыр. Ниндәй тауҙар бар ул, беҙҙең юҡ тағы ниндәй. Шундай тағында шундай ниндәй тау бар инде. Юҡ. Яҡыныраҡ әйттең бит инде. Ирәндек, Афарин, Ирәмәл. Шиғыр, шиғыр. Ниндәй район, анда айыуҙар. Мына инде беҙ ҡуябыҙ, өйҙән ҡарап торабыҙ, нимәнән ҡарап торабыҙ? Өйҙән ҡояштан, тәҙрә, шунда нәмәһе бар? Шуның нәмәһе бар? Тәҙрәнең? Тәҙрәнең Тағы нимәһе бар? Нимәһе бар? Юҡ. Ҡорма. Быяла, быялаһы. Быяла, шиғыр. Беҙ нимә уҡыйбыҙ? Китап. Сәйгә нимә һалабыҙ? Шәкәр. Шиғыр икәнен онотмайбыҙ. Мин бына нимә эшләйем? Йыр, ҡоба йыры. Йырлайһығыҙ, көйләйһегеҙ. Бына минең нимәм бар? Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Был һүҙҙе беҙ өлгөрмәнек. Моң ине, саҡ ҡына өлгөрмәнек. Моң. Ләкин һанайыҡ, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе белдек һәм бер һүҙҙе белеп өлгөрмәнек. Саҡ ҡына ваҡыт етмәне. Дүрт аҙымға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Әммә һеҙҙең әллә сикәртегеҙ бар берәү, ҡулланһағыҙ, бар китәгеҙ баш ҡалаға. Бар итмәгәндәр мине әле. Нимә эшләйбеҙ? Бер аҙым. Еңәйекме? Еңәйекме? Алабыҙ. Был команда әллә сикәртен ҡуллана. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Айтуған һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Беҙҙең тапшырыуҙы ҡарау шахмат уйнауы кеүек. Башты хәтәр эшләтеп ебәрә. Быны беҙҙең ғалимдар әлегә дәлилләмәгән, әммә мин Салауат Заманов быға ышанам. Киләһе аҙнала ошо уҡ ваҡытта Әлләс уйынында осрашырбыҙ, уйнарбыҙ, ҡарарбыҙ. Хушығыҙ, һау булығыҙ.